chúng nó tổng thể nó cho lơ. Ua này nó. Ua peb caug na hnub no na. Xoom hais no cuag no. Coj ntawm koj tso tsis muaj tsheb tuaj. Aiv, tau phim me aiv ơi. Ua yog ua tsaus ntuj ntais os, mas tuaj txog. Ib tuaj los ne. Ua cas peb cia li ua. Ntshe xyoo no xyoo thib rau. Ua li. Kwv tij neej tsa Nplog tuaj noj teb chaws lossis tuaj ntsia Hmoob no peb caug na, no yog tsav peb caug rau Txawj Toog na. Txawj Toog no peb caug na no na. Kuv tias zoo nkauj dab tsi lawm, ib mas yog hnav cov ris tsho yog Hmoob, ob ces dai npib dai nyiaj.